Mejuah-juah man banta, sasturang, salam sehat, salam sukacita tetap man banta. Sope kita ras-ras ngaloken suplemen PJJ guna tanggal 2 seh 8 Juli, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan, aloken kami kataNdu, sampat kami arah gegeh kuasa kesahNdu, maka tangkas man kami, jenari banci pakeken kami kataNdu bas geluh kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, kata Dibata i bas bahan PJJ-nta ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 30 ayat 7 seh 9, bagenda firman Tuhan. O Dibata, ope denga aku mate, kupindo man bandu perkara enda, e me ola min sempat kubelasken kata la tuhu dingen ola pelepasndu aku musil ntah bayak. Berekenlah man bangku kai si kuperluken, sebab kune bayak aku banci jadi maka la aku perlu kam. Janah adi musil aku banci jadi nangko aku seh maka juru Dibatangku. Terjeng je ngenca pengogenta. Alu tema bereken kai si kuperluken, i bas garis besar pelayanen tata nilai keugaharian. I bas bahasa Karo adi enggo iumputi alu sa, maka ertina enggo negatif. Umpamana mbue sa, pentar sa, ntabeh sa, bersur sa, ras debana. Adi siterjemahken ku bas bahasa Indonesia terlalu ntah pe berlebih-lebihan. Kerina si berlebih-lebihan tentuna labo mejile ras bermanfaat. PJJ-nta sendah lit kaitenna ras tata nilai GBKP si peteluken e me keugaharian. Keugaharian lit kaitenna ras rasa cukup secukupnya, labo berlebihan janah labo ka kekurangen. Ogenta sendah lit i teruh judul perikop ranan si agur, i bas bahasa Indonesia nina perkataan-perkataan agur. Kamus Alkitab Sabda ngatakenca Agur bin Yake enda gelar samaran Salomo. Alkipedia ngatakenca perikop enda e me pertoton si agur. Pertoton Agur enda ibenaken alu pengakun kiniteken Agur maka Dibata e Maha Kuasa, seh kena kerina si nipadankenNa. Janah Dibata jadi ampang-ampang man kerina kalak si ndarami penampat i bas Ia nari. Kenca enggo ibelasken Agur pengakun kinitekenna nandangi Dibata si sembahna, iumputi alu pemindonna i bas ayat 7 ikataken Agur, "O Dibata, ope denga aku mate kupindo man bandu perkara enda." I bas Alkitab terjemahan bahasa Indonesia masa kini, "Ya Allah, aku mohon sebelum aku mati, berikanlah kepadaku dua hal ini." Ope denga aku mate ntah pe sebelum aku mati enda berkaitan ras pemindon Agur, kerna pembaharuan geluhna si hanya banci terwujud i bas kegeluhen i doni enda. Rikutken Matthew Henry Commentary nina, "Selama aku terus hidup di negeri orang-orang hidup, biarlah aku terus dipimpin oleh anugerah-Mu dan pemeliharaanmu." Pemindon Agur lit i bas ayat 8, si pemena mindo ia gelah ola sempat belaskenna kata la tuhu. I bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini, "Jangan sampai aku mengucapkan kata-kata curang dan dusta." Terjemahan Lembaga Alkitab Indonesia nina, "Jauhkanlah daripadaku kecurangan dan kebohongan." Pemindon enda banci ertiken sebagai pengakun dosa Agur. Banci ertiken mindo Agur gelah ipengasup Dibata ia ngelawan kuasa dosa i bas kegeluhenna. Pemindon enda kap kami seri bagi pertoton si ajarken Tuhan Yesus. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. I ja i bas pemindon enda tersirat kelemahan selaku manusia si memang harus terus itegu-tegu ras ipegegeh Dibata i bas ngelawan kuasa dosa. Pemindon si peduaken, "Ola pelepasndu aku musil ntah bayak. Berekenlah man bangku kai si kuperluken." Alasan pemindon enda lit i bas ayat 9 nina, "Sebab kune bayak aku banci jadi maka la aku perlu Kam. Janah adi musil aku, banci jadi nangko aku seh maka juru Dibatangku." I bas pemindon enda kap kami mungkin pernah inanami Agur jadi kalak bayak. Ntah pe mungkin pernah idahna kecenderungen kalak bayak si merasa paling berkuasa. Erbanca erdosa ia lanai perlu akapna penampat i bas Dibata nari. I bas dampar si deban mungkin pernah ka inanami Agur kemusilen. I ja kemusilen e banci mabai kalak erban dosa alu nangko ntah pe mencemarken gelar Dibata. Jadi gelah terhindar i bas kecenderungen erban dosa, mindo Agur gelah ibereken Dibata kai si perlukenna saja. I bas terjemahen bahasa Indonesia masa kini, "Berikanlah kepadaku hanya apa yang kuperlukan." Pemindon enda akap kami seri ras pertoton Tuhan, bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda enda. Ertina, Pustaka Si Badia ngajarken man banta gelah mencukupkan diri alu hal-hal si memang jadi kebutuhenta. Kerna si e pengalaman Rasul Paulus banci jadi usihen i bas Pilipi 4 ayat 11 seh 13. Nggit Paulus erlajar encukupken diri alu kai si lit bas ia. Si jadi ulihna i bas ia erlajar e, datken Paulus kemalemen ate i bas kerina keadaan. Subuk i bas paksa kekurangen bage pe i bas paksa kelebihen. Erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bana, pengasup Dibata Paulus ngalaken kerina keadaan. Situhuna i bas pengalaman Paulus enda erlajar kita maka i bas kerina keadaan banci kang kita erban dosa, labo terjeng i bas keadaan bayak ntah musil saja, tapi i bas keadaan cukup pe banci kang kita ngelakoken dosa. Ertina, kitalah alu kinitekenta si mengendaliken keadaan, labo keadaan si mengendaliken kita. Bas e tetap pindo gegeh i bas Dibata nari gelah pengasupna kita ngalaken kerina keadaan, janah pengasupna kita lalap ngataken bujur i bas kerina dampar geluhta. Tema i bas PJJ-nta sendah mabai kita semakin memahami tata nilai GBKP si peteluken e me keugaharian. Pendeta Dr. A.A. Yewangu i bas situs PGI tanggal 28 Februari 2018 mereken penjelasen kerna spiritualitas keugaharian bagenda nina. Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, ugahari atau keugaharian adalah kesederhanaan, kesahajaan. Walaupun harta yang bersangkutan melimpah ruah, ia toh hidup dalam ugahari dan sangat dicintai oleh rakyatnya. Sebagai demikian dapat dikatakan bahwa ugahari adalah kesiapan untuk hidup sederhana, merasa cukup dengan yang ada, tidak serakah dengan yang ada, kendati berlimpah ruah. Ini juga menyiratkan bahwa seorang yang hidup dalam keugaharian tidak harus bertarak, ya, mengasingkan diri dalam kehidupan. Ia tidak perlu munafik dengan kehidupan ini. Yesus Kristus menjalani kehidupan yang sangat ugahari, sehingga bahkan bantal pun ia tidak punya untuk meletakkan kepalanya. Toh ia tidak tabu menerima undangan makan dari orang-orang kaya. Yohanes Pembaptis adalah contoh lain dari kehidupan ugahari itu. Kendati sebagai seorang putra imam, ia mempunyai hak-hak menikmati hidup. Banyak para nabi di era Perjanjian Lama memperlihatkan sikap hidup keugaharian itu. Intinya, di dalam menjalani kehidupan ugahari, seorang mampu mengendalikan dirinya. Dia sadar bahwa masih banyak orang yang membutuhkan, baik itu sandang, pangan, ataupun papan. Ia tidak akan menghabiskan persediaan apa pun secara rakus dan loba, sebab masih ada orang lain yang membutuhkan. I bas urayan Pendeta Yewangu i datas jelas maka keugaharian e me salah sada nilai hidup Alkitabiah si seharusna jadi bagian i bas kegeluhenta tep-tep wari sebagai kalak si tek man Yesus Kristus. E maka i bas tahun pelayanen 2021 seh 2025, GBKP mencanangkan lima tata nilai si salah sadana e me keugaharian. I bas buku Garis Besar Pelayanan GBKP, halaman 44 lit i je deskripsi dan peta perilaku tata nilai K3 keugaharian. Deskripsi keugaharian adalah mampu mengendalikan diri dan hidup sederhana dalam sikap kecukupan dan bersedia berbagi dengan orang lain, agar semua ikut merayakan kehidupan karena percaya bahwa rahmat Tuhan cukup untuk semua ciptaan-Nya. Panduan perilaku keugaharian adalah ikhlas menerima kehidupan yang ada, bersyukur atas setiap berkat yang diterima, menggunakan berkat pada hal yang bermanfaat dan berarti. Kata kunci keugaharian adalah sederhana, bersahaja, secukupnya, berbagi, keseimbangan. Kalimat afirmasi keugaharian adalah kami insan GBKP menjalani hidup dengan selalu bersyukur atas apa yang ada, karena percaya bahwa rahmat Tuhan cukup untuk semua ciptaan-Nya. Perilaku yang dianjurkan dalam keugaharian adalah gaya hidup bersahaja tetapi tidak murahan. Peduli terhadap sesamanya agar mereka dapat hidup dalam kecukupan juga. Empati kepada orang-orang yang miskin dan menderita tanpa memandang perbedaan ras, suku, golongan, atau apa pun agama. Selalu bersama-sama orang yang diperlakukan tidak adil, namun hidup dalam kebenaran. Kenca enggo sipahami, marilah sikembangken senina ras turang sikap hidup Kristiani uga hari. Lajar kita arah ogenta sendah, i ja agur mindo bas pertotonna, gelah pengasup Dibata ia nggeluh secukupnya. Dibata si mpegegehi kita. Bujur Tuhan, pasu-pasu kataNdu, sampat kami bere tetap ketaaten man kami makiken kataNdu i bas kegeluhen kami. Bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.